ISouth Africa iqinise ubudlelwane bayo ne-Uganda ngokutlikitla kweemvumelwano zokusebenzisana. Iimbalo ezikhutshwe liziko lezembalobalo i-Statistics South Africa ziveze bona sehlile isibalo sabantu abangasebenziko ekoteni yokugcina yomnyaka ophelileko. Kwaba kuhle ukuhlanganiswa zindaba godu ku-DTT ngesiNdebele. Lotshani. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi unethemba lokuthi ubudlelwano obuhle phakathi kweSewula Afrika ne-Uganda buzokuchugulula bube yituthuko nempumelelo ebantwini beenarha ezimbili. Umengameli uRamaphosa ubekhuluma nabamukela umengameli we-Uganda uYoweri Museveni ovakatshele inarha le. Kukholelwa bona leli vakatsho ngelokuqinisa ubudlelwano beenarha ezimbili. Akhe sizwe labongqongqotjhe ababili nabakhuluma embuthaneni wokuqinisa ubudlelwano beenarha ezimbili. We are still very happy and delighted with your presence here. The purpose of President Museveni's visit to us here was to review our bilateral relations and to see the extent to which those relations can be strengthened. We have noted significant progress in the implementation of agreements that we have had in the past, and as testament to our growing relations, we have just witnessed the signing of further agreements and memoranda of understanding. I had the opportunity in my discussions with His Excellency President Museveni to convey to him that South Africa remains keen on investing in Uganda, and particularly in a number of sectors, in banking, retail, telecommunications. We hope that Ugandan businesses will also find their way in investing in South Africa for the mutual benefit of our two countries. As we speak now, the business leaders from both South Africa and Uganda are involved in a business forum, which both of us will visit later and address as well. And we expressed our strong views that we should always find ways to resolve the issues that impede economic growth and development between our two countries. And we've agreed that our two trade ministers will need to be engaged to put in place a mechanism that will ensure matters such as the protection of investments in our respective countries. Our discussions have been expansive. They've covered quite a number of areas, particularly the Africa Continental Free Trade Area Agreement that needs to be implemented. It also covered the whole process of peacemaking on our continent. Two lines. Line one, education for all. And I want to congratulate ANC. I'm told that you are educating all these South Africans, giving them a modern education. In Uganda, they are trying, but the greed overcomes them. They go back to charge money for the poor people. Then I fight. So we are still fighting for, we call it UPE, Universal Primary Education, Universal Secondary Education. It's not fully implemented. So that's one line. You wake up people through education. But the second line is you produce goods and services, and you sell them. Now, the moment you know that in order to be prosperous, one line is education, but the other line is producing a good or a service and selling it. Then the next question is, who will buy your good or your service? In Uganda, they thought they were, you know, they were believing in tribalism. in religion, religious sectarianism, and we were laughing at them. So, but what you are believing in is a hoax. But they were believing that because they were asleep. They didn't know how to get prosperity. Now, when they woke up a bit and they started producing goods and services, they found that they needed the Uganda market, 44 million people. But soon they found that the Uganda market is not even enough. They needed the East African market, they needed the African market. Umnyango wezefundo eMpumalanga ubekele ngeqadi imali engange-13 million yamaranda ukuqalana neentjhijilo ezikhona zomthangalosisekelo esikolweni samabanga aphezulu iLamulelani High School esiseMarite eBushbuckridge. Isikolo esi satshiswa mphakathi ngo-2060 nabe uchagalela iinsetjenziswa zomphakathi. Isikolo lesi sineminyaka emihlanu singanamaklasi akulungelekwe ukufunda nokufundisa ne-ofisi lezokuphatha lesi sikolo. Isikolo lesi sinabafundi 603 abadlikana ngentulo, amatafula nomuthi abafundela ngaphasi kwawo. Umthangalasisekelo wonakeleko, izindlu zokuzithuma zomgodi nokufundela ngaphasi kwemithi. Lezi zizinto abafundi nabotitjhere besikolo iLamulelani High School abaqalana nazo qobe malanga. Isikolo esakhiwa ngeminyaka yabo 80s sibe nemiraro embadlwana eminyakeni edlulileko. Umkhandlu wengameli isikolo esuthi uthwenyekile ngemiraro ekhona lemi. Abantwana is overcrowded emaklasini, baningi, akuhlaliseki, itulo bayadonselana, ifurniture ayikho, asinayo, bayadonselana up until bayofunda phansi kwezihlahla. Umnyango wezefundo eMpumalanga uthembisa ukuqalelela umraro womthangalasisekelo khona esikolweni esimi. We have already set aside 13 million to rehabilitate the classes as well as the administration block and to build the sanitation infrastructure. That program is starting in this financial year. We hope that by the end of the year we would have completed that project, if only there are no disruptions by the community. Kanti isikolo esisiqatsha abanye abotitjhere abasithandathu ukungezelela isibalo sabotitjhere besele bakhona, kodwana bekube nje kunezwa ngobatsho yokubana bakabhadalwa. Laba baqala ukusebenza ngezi-1 zikaJune, labo tishara labo abahole namanje. Usomkhulumi womnyango wezifundo esifundeni uthi bakhulumisene nomkhandlu wengameli isikolo bona ungavumeli abotitjhere abathoma ukusebenza bangakathola amaphepha atsho imigomo yokusebenza. School governing body was informed that they are not supposed to allow teachers to work without prior approval by the head of department. It is important that teachers, get appointment letters which will explain their conditions of services. Umnyango wezifundo esifundeni esiwu usehlelweni lokuqasha abantu abazokulungisa imiraro yomthangalasisekelo enkolweni ezilikhulu21 esifundeni esizombelele. Abaholi bendabuko khe babamba umhlangano nongqongqotjhe wendaba zangikhaya uDr Aaron Motsoaledi nongqongqotjhe wezombuso hlanganyela uDr Nkosazana Dlamini Zuma eKapa. Bayokukhulumisana ngeentjhijilo ezikhona endaweni lapho kubusa khona amakhosi. Ukuzwa kabanzi ngomhlangano kunye nendaba ezikhulunywe lapho emtatweni esikhulumisana nosihlalo webandla lamakhosi iContralesa eMpumalanga uNdabezitha uSiphosezwe Mahlangu wombuso sitjhaba wakaNzunza koSozilani. Ndabezitha, siyakwamukela endabeni zesiNdebele ezihatshwa ku-DTT. uNdabezitha angakhe asikhanyisele ngalomhlangano enibuya kiwo kunye nendaba ezibonakele ezikhamba phambili emhlanganweni. Angithokoze mhathi, ngilotshise nabo bonke ababukeli ngalesi sikhathi. Ngiyathokoza ukuthi nisinikele ithuba. Uqinisile mntwana kwethu, evekeni ephelileko ngen-22 zenyanga leya kaFebruary siyiqeda namhlanje, besibizwe emhlanganweni eCape Town eKapa, sidoswa phambili ngupresident weContralesa nesekela lakhe upresident uHoshi uMathibela Mokoena, nesekela lakhe ubaba uHoshi Pilani, sidoswa phambili inkosi edosa phambili indlu yamakhosi eSouth Africa. Kulomhlangano besihlangene nama department amathathu mntwana kwethu, i-department yakaministera ubaba u-Aaron Motsoaledi onguministera we-Home Affairs eSouth Africa, bese sihlangene noma ophethe umnyango wamakhosi nezokuhlanganyela uma uNkosazana Dlamini Zuma, sihlangene noma ophethe zezehwebo small business uma uStella Ndabeni. Emhlanganweni lo besibizwe mntwana kwethu ukuthi kuyokhulunyiswana ngeentjhijilo njengamakhosi nababusi bendabuko, ngoba uzakukhumbula ukuthi amakhosi eSouth Africa abusa ipopulation engaba i-20 million yabantu abasahlala endaweni zendabuko. Abaningi ke bayangena baphuma baya endaweni ezisemadrobheni, kodwana ekuyinamba esesengaphasi kobuholi bendabuko eSouth Africa, inamba enkulu kwamambala, i-20 million yabantu abasesengaphasi kwethu. Kuyokhulunyiswana ke ngendaba ye-migration yabantu bokufika noma abantu bokuhamba abatholakala bakhona eSouth Africa. Ubaba uMthwaleli bekasibizele ukuzosikhumbuza ukuthi iintjhijilo lezi ziseseziningi kangangani, abantu bokuhamba baningi kangangani abakhona eSouth Africa abangakaphathi incwadi ezibavumela ukuthi babe khona eSouth Africa ngokusemthethweni. Manje ziningi ke iintjhijilo bekafuna ukuthi njengobukhosi siveze ukuthi thina ngikuphi esihlangabezana nakho. Sivezile ke mntwana kwethu kilomhlangano ukuthi endaweni zethu lapho khona sibusa khona njengamakhosi baningi abantu bokuhamba abangakaphathi incwadi zokuba khona ngokusemthethweni la eSouth Africa, ama-IDs, and abantu bokuhamba laba ubathola baphethe amabhizinisi endaweni zethu. Abantu bokuhamba laba ubathola bakhona endaweni zethu sele bakhethe amakhosikazi endaweni zethu. Uthola usele namhlanje kuphakama izinga lobulelesi esingakabujwayeli, njengokuthengiswa kwenyawupe nendakamizwa esele zikhona ngaphakathi kwemizi endaweni lapho sihlala khona. Manje ke into ekade kufanele ukuthi sokhulumisana ngayo khulukhulu ukuthi senza njani ukuthi lokhu kulawuleke. Manje sivezile njengobukhosi eofisini laka minister ukuthi sicabanga ukuthi kuyi-responsibility noma kukuziphendulela kwakhe njengominister ukuthi imikhawulo yeSouth Africa ivikeleke. Thina njengobukhosi asithi abantu bokuhamba bangangeni eSouth Africa mahathi, kodwana sithi nebangenako abangene ngokusemthethweni, bangene kube babantu abaphethe ilwazi thina esinganalo eSouth Africa ukwenzela ukuthi bazosabela ngalo lelo lwazi, of kube babantu ababalekela mhlambe ukubulawa endaweni zemakhabo, mhlambe kuneziphi kunakho konke lokho okwenzekako, mhlambe bayahlukunyezwa babalekele eSouth Africa, kodwana nebangena abangene ngamasango. Sibawuleke kuminister ukuthi kuyafuneka ukuthi aqinisekise ukuthi imikhawulo yekhethu iyavikeleka, bezambawa njengobukhosi ukuthi sibawa ukuthi achizeze iofisi laka minister weze defense ngoba belingekho kulomhlangano. Sambawa ukuthi abawe neofisi laka baba uBheki Cele lezesipholisa ukuthi nalo lichidele, ngoba ngiwo lawo ma-ofisi aqhakatheke khulu ekwenzeleni ukuthi imikhawulo yekhethu ivikeleke. Siyazi-ke ukuthi lesi space esikhuluma kiso ku-space khulukhulu esikhulunywa bosopolitiki, kodwana abantu babantu bamakhosi mntwana kwethu, nalapho babuya khona babuswa amakhosi, nalokho abasele balapha eSouth Africa kuyafuneka ukuthi ubukhosi bube nendima uyidlalako. Uzakhumbula mntwana kwethu ukuthi eminyakeni lapho khona amandla wobukhosi bekasaphelele ngendlela ekade sisebenza ngayo, umuntu ekade afika endaweni lapho khona kunobukhosi bekakhamba ayokubikwa ekosini, kwazeke ukuthi kunesikhambeli noma kunomuntu ofikileko ohlala endaweni ebuswa ubukhosi ozokuhamba ngelanga elithile noma uzokuhlala isikhatshanyana ngoba kunenkinga ayibalekele lapha asuka khona ofu azokuvakatsha mntwana kwethu. Manje simvezele uminister ukuthi lezo ndlela zakade zokuphila siyafuna ukuthi tana zingabuyiswa, ngoba kuzindlela bezikhona ukuvikela abantu bethu ukuthi singafuyi ngaphakathi kwesizwe abantu sithi babantu abahlezi nathi kanti sifuye abantu akumaphekula mbuso endaweni zemakhabo, ngoba sibonile ukuthi abantu laba ngobuningi abakhona endaweni zemakhethu abaraga amabhizinisi abanganazo incwadi zokuthi babe khona lapha eSouth Africa, imali abayisebenzako ayikwazi ukuthi umkhandlu lo yalapha oqalene nendaba ze-tax ukwazi ukuthi uyilawule imali le, nakuba imali eberega kwe-South Africa kodwana ingakwazi ukuthuthukisa abantu be-South Africa. Manje kutho khona ke ukuthi iminyango le yonke kufuna ukuthi ihlangane. Ukwenzela ukuthi sikwazi ukuthi silwe nakho khona lokho, senzele ukuthi abantu bekhethu bakwazi ukuthi baphephe, ngoba uyakhumbula mntwana kwethu ukuthi endaweni zekhethu besinganayo thina imiraro yokuthi uthole kuba nendakamizwa emakhaya. Ngitsho ukuthi izinto ezibhenywa njengenyawupe nakho konke okubhenywako namhlanje ke uyakubona kuyabadla abantu abatsha endaweni ezingaphasi kobukhosi. Manje njengobukhosi leyo nto leyo yinto esithwenya khulukhulu kwamambala esithe kuministera siyafuna ukuthi thana ingalungiswa ngalesi sikhathi. Ke umhlangano ukhambe kuhle khulu, and lokho sikuvezile konke okuzintshijilo nezinto esila ngazo. Mntwana ukuthi uzakhumbula ukuthi namhlanje kunabodadewethu abazithola abachadile, nabodadewethu abachade ngesivumelwano nabantu abangabaziko ukuthi umuntu lo ubuyaphi nokuthi umuntu lo unqophe kuphi, ngesimo sokuthi udade lo ufuna imali ngenxa ngoba ngokhunye siphakamisileko kulabo minister besihlangene nabo ukuthi eziningi inzathu ezenza bodadewethu bagcine bachade namaphandle of nabantu laba bokuhamba kungenxa yokuthi imibereko ayikho eSouth Africa, and kuyafuneka ukuthi sibe nendlela esenza ngayo ukuthi endaweni zemakhaya abantwana bamakhosi bakwazi ukuthi bathuthukiswe kulethwe nemibereko. Besivumelene ke nominister we-small business uma uStella Ndabeni ukuthi sizokuba nomhlangano msinya ozokuba phakathi kwamakhosi iContralesa ne-office laka minister ukuyokhulumisana ngokuthi abantu bekhethu babuyela njani emahwebeni ekade bawarana ekade ngaphakathi kwemizi, ngoba uzakhumbula ukuthi wonke lamabhizinisi namhlanje aphethwe babantu bokuhamba, kumabhizinisi ekade aphethwe bobaba nabomnakwethu nabomma bakhona lapha ekhaya. Manje ngenxa yokuthi umbuso ubonakala unganikeli isekelo ngokupheleleko and kunganandlela yokulawula abantu bokuhamba, wonke lawo mabhizinisi selaphethwe ngibo. Okuningi esikubonako ukuthi tot nabo abantu laba bokuhamba mntwana kwethu phakathi kwesizwe ubathola ngoba bayahluka ngokuthi lo ubuya kuphi lo ubuya kuphi. Uthola ngendaweni ekhenu sekulwa abantu ababuya ePakistan balwa nabantu ababuya eEthiopia because babanga i-territory noma babanga indawo lapho khona kwakhiwe khona ibhizinisi, sekubangwa ihwebo ekufanele kube kulihwebo eliranwa babantu bakhona lapha ekhaya pha. Manje sikhulumile ke nominister sathi, minister umtswaleli, wena nowungakhona ukuthi ube namandla ukuthi uvale imikhawulo, nathi sizokubereka indima yethu sakhe ubudlelwano nobize umhlangano olandelako lapho khona kuzokuba khona nominister wamapolisa newe-defense, because kuyafuneka ukuthi abantu njengobukhosi nesithole ukuthi lapha kunabantu bokufika kodwa abanazo incwadi kungabi ngithi esiyaphezulu kwabo, ngoba uzwile mntwana kwethu kaningi endabeni namhlanje ukuthi amakhosi ayagijinyiswa agcina abulewe ngoba anganazo zonke insiza zokuzivikela nakabereka lezi zinto. Manje sithule kuminister ukuthi akachideze yonke leminyango ukwenzela ukuthi sikwazi ukuthi njengobukhosi, because ubukhosi buyi-organ of state, abusiso i-stakeholder. Sibachazele namhlanje ukuthi bangasithathi njenge-stakeholder abathini bazosiconsulta, abasiconsulte by the way, akube i-organ of state, kube mkhandlu omunye noma iphiko lombuso abalithathela phezulu ngaso sonke isikhathi ukwenzela ukuthi kuyo yonke into eyenzeka kwemphakathini likwazi ukuthi nalo lithindane nabo. Ngilokho mntwana kwethu besihlangeneko ngakho, ngingazi ukuthi kukhona okusasalela ngemva. Ndaba ezitha ke kwaba nomoyana wokuthi kezinye indawo eziphethwe makhosi kuba lula ukuthi amaphandle anikelwe indawo zokuhlala ngaphandle kwencwadi esifaneleko. Ngokwazi kwakho ikhona indaba enjalo? Ya, esikutholileko mntwana kwethu njengeContralesa nesikulandeleleko nesilwa nakho khulu, sibambisene neminyango yamapolisa. Ngingakhuluma nje ngaphandle kwevalo ukuthi endaweni lapho kuphethe mina khona nendaweni zamakhosi engithidelene nazo lapha eMpumalanga siyayiphutha indaba ye-traditional policing, okuyinto-ke okulihlelo lakadanyana esilithomileko ukuthi sikwazi ukuthi sihelebheke njengamakhosi nesinenkinga ezifana nalezo. Maningi amakhosi mntwana kwethu wokuzibeka njengoba sikhuluma nje, engathi makhosi abekwe ngokusemthethweni noma amakhosi aqinisekisiweko noma nomlando wokubusa kulezo ndawo lezo. So engiwo ke lawo makhosi uthola asikela abantu bokuhamba intanda, uthola ihlabathi nongathi uyaqala endaweni lapho usuya ngakhona ngakwaNdebele uqale uye kubonela isiprethu, uzothola ihlabathi eningi inikelwe amaphandle, namaphandle nakaqeda ukuthatha ihlabathi akaphinde ayibuyisele Kubanikazi thina ke njengobukhosi yazi ukuthi sisebenzisa iPTO ukuthi siyakuboleka ihlabathi, mara kunabantu bokuhamba baziwako ngokomlando nangosiko labo ukuthi nobanikele ihlabathi, ukuthi leyo nto leyo sokuba yinto abayi-ownako bona engekhe isabuyela kubanikazi njengobukhosi nomphakathi. Okhunye sikutholileko, mhathi, ukuthi nemiphakathini lapho esihlala khona, ngenxa yokusweleka kwemibereko nendlala ebambe isizwe, sithole ukuthi vele amaphandle amaningi maningi khulu phakathi kwemizapha anikelwe banikazi bentolo egade ba-owna lezo ntolo nabanikazi bentandra, noma abanikezwe ubukhosi isitanda, babolekwe ubukhosi isitanda ukuthi baberegise ihlabathi leyo bona abanikazi behlabathi leyo, bese bayinikeze amaphandle. Amaphandle-ke nangasafuni-ke ukusuka kuleyo hlabathi leyo-ke, kube yinto ebudisi ukuthi babakhiphe lapho, ngoba kube nemvumelwano abazenzileko and kwaba nemali ebazibhadelileko, bazibhadela abantu bekhethu. Manje i-responsibility yokuthi emiphakathini apha kube nemiberego, kube nethuthuko, ukuthi ubukhosi nabo fanele bunikezwe i-role noma indima yabo yokuthi bukwazi ukuthi kuthuthukise imiphakathi, bunikezwe imali zokuthi kuthuthukise imiphakathi, nokuthi umbuso mdele ulide noma udose phambili indlela yokuthuthukisa emphakathini. Ngokuphendula okufitshane, mntwana kwethu, loyo mraro sikhambe sokuthola, akusiwo wonke amakhosi anikela abantu intanda, kodwana akhona and akhona eselalethiweko ehlangothini le-Contralesa neselakhalinyiweko nalawo eselwaripotiweko embusweni ukwenzela ukuthi awulise loyo mkhuba, ngoba kumkhuba omumbi khulu wokuthengisa ihlabathi yesizwe ngaphandle kokuvumelana nesizwe. Ndabezitha, kunesililo sokuthi umnotho wendawo zemakhaya nemalokitjhini usezandleni zamaphandle, ukube kanti amaSewula Afrika ayatlhaga. Nikhulume njani kulelo hlangothi? Sivumelene noministera ebeka avakatshele lo mhlangano, uma uStella Ndabeni we-small business, nokuzosidosela phambili. Uzakhumbula, mntwana kwethu, ukuthi ngaphandle kwalo mhlangano ebesihlezi kiwo, upresident so-reporte kanye ngupresident we-country, nanoma singakathabi kodwana sazi ukuthi siyakhulumisana nopresident. Wathuma lo ekade angupresident noma u-deputy president we-country, engikholwa ukuthi usengabe ukwehlika ngalesi sikhathi, ubaba uDidi Mabuza, ukuthi kube nguyo leader leyo komiti eberega iintjhijilo zobukhosi, ngoba esinye sentjhijilo esazithula kwembusweni ukuthi sibawe umbuso ukuthi unikeze i-department ye-rural development ngaphasi kwebandla lobukhosi, kube bukhosi obuphethe leyo department, because leyo department i-encompassa noma ithwele yonke intuthuko ekufanele yenzeke endaweni zamakhosi nendaweni zemalokishini lapho khona kufanele ukuthi kube nentuthuko khona. So sabawa kupresident, silindeke kupresident ukuthi akwazi ukuthi asiphendule-ke. Uyakhumbula ukuthi nakuvulwa ipalamende nangesikhathi kade avula indlu yamakhosi ibekene epheleleko ngolosithathu, uvezile ukuthi leyo report iyasetshenzwa, uzaphinda ibuyisele kithi. Sinethemba elikhulu lokuthi nekungabuyiselwa amandla ngokupheleleko ebukhosini, mntwana kwethu, lokho kuyokwenza ukuthi izizwe zamakhosi zikwazi ukuthi zithuthuke, ngoba amakhosi ngokuya ngokomlando asifani-ke simakhosi. Sinathi njengakiyo yonke imikhakha yempilo, kunalabo abagangako ngegama lobukhosi, kunalabo abalakhako igama lobukhosi. Laba abalakhako igama lobukhosi, siyavumelana sonke ukuthi sinazo zonke indlela ezazivele ziberegiswa bobamkhulu ezingakalahlekelwa mnyombo wazo namhlanje, ukuthi singakwazi ukuthuthukisa isizwe sekhethu ngalezo ndlela. Ngingakhumbuza nje, uyakhumbula ukuthi kubobamkhulu kwakunento eyayibizwa ukuthi lijima. That's the program esiyikhuluma ngokuContralesa, ukuthi nekulethwa imali emnyangweni wamakhosi sinikezwa lo mnyango, kuzokufuna ukuthi silithome ijima lapho khona sizokuqala abantu abatlhagako emphakathini, sikwazi ukuthi sivumelane sibomakhelwano naso sonke isizwe ukuthi namhlanje sokuhelebha muphi umuzi, kusasa sokuhelebha muphi umuzi. But that will be a program ezobe ikhamba unyaka nonyaka, and kwakuyi-program eyenza ukuthi ngesikhathi sabo bamkhulu kungabi nomuzi otlhagako, nesinethemba lokuthi nekungaphinde kunikelwe amandla ebukhosini, because siyabona ukuthi i-corruption isezingeni elingangani, but siyazi ukuthi leyo corruption ayikabonakali khulukhulu emakhosini, and azange khe ibonakale ngaphambilini emakhosini ngoba. Inkosi bekuyinkosi ngesizwe, and inkosi beyondliwa sisizwe sayo ukwenzela ukuthi ithuthukise isitshaba. So sinethemba elikhulu lokuthi upresident uza kubuya kithi and abuye asinikeze impendulo ezizokwenza ukuthi sibuye emhathweni noma sibuye naku-television ukuthi sizochaza ukuthi ituthuko siyiqale ngayiphi indlela and ngiyiphi indlela esoyithatha ukuthi sithuthukise abantu abasemakhaya, ngoba vele mntwana kwethu umthago ubhoke khulu endaweni zakuma-rural areas noma endaweni lapho kubusa khona amakhosi. Akunamafemu, akunalitho okwenzekako, abantu bayatlhaga, and ekugcineni abantu bagcina bazibandakanya endweni ezibulelesi ukwenzela ukuthi bondle imindeni yabo, mntwana kwethu. Akhe usinikele icozululo lakho nabezitha lalomhlangano ukuthi ingabe uzokuletha ubungcono na ngehlangothini lamaphandle angena ngokungemthetho enarheni le? Indaba yamaphandle, mntwana kwethu, kuyiproblem ekulukulu noma kuyinkinga noma ukuthi eqalene nalo lonke iphasi. Now iSouth Africa, eAfrica noma endaweni ze-Afrika, kungenye yendawo ezibonakala zithuthukile, ezibonakala zikwazile ukuthuthukisa abantu bazo. Now lokho kuthi ukuthi sisazokuhlala isikhathi eside khulu nenkinga le yamaphandle, kodwana nekunge because okhunye esivumelene nakho nominister ukuthi uyokuthoma nje a green paper ezokukhamba beyiyokufika lapho khona kuba nomthethwana, an act of a bill ezosiyamisela emthethweni ozokhona ukulawula ukukhamba nokungena nokuphuma kwamaphandle. Ngoba mntwana kwethu, enye yezinto engicabanga ukuthi iqakatheke khulu ekufanele ukuthi singayilibali ukuthi zonke iinarha ezibonakala zithuthuka njenge-South Africa noma zithuthukile njenge-South Africa ziyawayenga noma ziyawa-attracta amaphandle ukuthi achidele enarheni ezinjalo, mara iinarha ezinemithetho eziyilandelako. Njengako-America kunemithetho, i-foreign policy yabo egade ukuthi abantu ababalawuleke. So eSouth Africa iphutha esilibonileko nesilivezileko kuminister nawo bonke abominister behlangene nabo ukuthi nakhona eSouth Africa kube nemithetho enjalo, and bathi abantu bokukhamba obalekileko ekhabo ngokunaye eziphi ezisekhabo of ukuhlukunyezwa emndenini wekhabo of ebukhosini uyabaleka, of kade kongusobhizinisi uyabaleka endaweni yekhabo uza eSouth Africa, akube nekampa nathi eSouth Africa lapha abantu bokukhamba bazokubekwa khona, bafundiswe, banikezwe zonke insiza bakuleyo kampa, ngoba imithetho leyo nto leyo kizo zonke iinarha. Until sikuphakamise lokho sathi until size sifike lapho khona sifika sibona khona ukuthi iSouth Africa ifikile ezingeni lokuthi ngakhona ukulawula amaphandle nabantu bokuhamba, ukwenzela ukuthi sikwazi ukuthi sikhalime zonke lezi zinto esizibona ukuthi zikugula esingakakujwayeleki kwendakamiswa kwe-crime. Kune-crime thina esingayaziyo, ekade singayazi i-crime yokuthi kungase kudutshulwe wonke umuntu emzini of endleleni kuthuthunjiswe wonke umuntu, zizinto ekade singazaziko lezo. And nothi uyaqala iingidi ezazibuya enarheni zangaphetsheya, nothi uyaziqalisisa iingidi eziberekiswa ama-AK-47 nakho konke ekuphethwe kwamalanga la, so uzokubona ukuthi kuzingidi ezibuya eAfrika eziphethwe babantu bokuhamba bangene enarheni yekhethu, and lokho okubangela ukuthi inarha yekhethu ekugcineni igcine inakho lokhu ukutlhaga esele siqalene nakho. And abantu abane bangakaphathi incwadi zabo, lokho kutho ukuthi nanoma amapholisa athi ayabagijimisa abakhoni ukuthi babe traceable, awukwazi ukuthi umlandele uyombamba lowo muntu lowo because lo muntu loyo is not recorded, awunama-fingerprints, there's nothing enirekhodileko ngaye lapha eSouth Africa. Manje umhlangano lo siwubona ngoba kuvunyelwa nokuthi akusimhlangano wokugcina, sikholwa ukuthi mhlambe nesele singena kowesibili ke wesithathu kuzobe kuthonywa ukwenziwa i-implementation, because sivumelana noministera noma sikuvezile lokho kiwo wonke ama-politicians ebesihlangene nawo ukuthi akukazusithokozisa njengobukhosi ukuloku sikhwela ufly isikhamba siye Cape Town sithiye iintshaba zethu siyokuhlalela imihlangano lapho khona kuyokuthathwa iinqundo engekhe zi-implementwe. Into ekulukulu esiyigandelelako njengobukhosi ukuthi there must be implementation yama-decisions azobathathwa kule mhlangano. Sivumelene ukuthi umhlangano ozokulandela ngowe-small business, loyo mhlangano sithemba ukuthi uzoyield ama-results noma uzosinikeza indlela eyaphambili, imvuno zokuthi abantu bemakhaya, because masiqeda ukuhlangana nominister we must have a program yokuthi kuma-rural areas ufika njani ke uzokuthi ahelebhe ukuthi the level ground. It's plain ukuthi abosobhizinisi bakwazi ukuthoma amabhizinisi and igovernment ikwazi ukubasupporta khulukhulu ekungibo abosomabhizinisi bokubelethwa balapha emakhaya phamntwana kwethu. Siyathokoza Nyamengwe. Akuthokoza mina mntwana kwethu. Ndabezitha. Kuhlangulwe amaphandla 19 kwenye indlu kaMagugu eMbombela eMpumalanga. Izakhamuzi zeBangladesh lezi bezifihliwe ngendlini le ngaphandle kwemvumo yabo. Kusolwa bona bakhukhuthiselwe enarheni le. Kubotshwe indoda eminyaka ema-55 ubudala kanti izokwethweswa icala lokuthuthisa abantu. Amapholisa aragelela abasolwa ngendlini nasi. Afumana amadoda ali-19 aminyezelene ngendlini encane le. Abasolwa bathathelwa amapassport kunye nama-cellphone. Amapholisa akholwa bona kunesiqhema sehlanganyela esikhokhothisa abantu esisebenza esifundeni seseMpumalanga. Indoda yeminyaka ema-55 ubudala eBangladesh ibotshiwe yathweswa icala lokukhokhotisa abantu. Some of these Bangladeshi nationals that we found them here, we were told that some of them were destined to Middelburg and others they were destined to Johannesburg. But this is not the end of our investigating. We will continue in terms of the investigation, working hand in hand, obviously, with the Department of Home Affairs, their immigration counterpart. And we hope that the kingpin, wherever they are, we will definitely follow the information and we'll get them because we've been following this information, and thanks to our crime intelligence, the way they have done their work so diligently until they arrest this one suspect. But we suspect, obviously, it cannot be only one person that we arrest. Obviously, there should be a couple of people that are involved in terms of this, and we need to know who are those people. And then even if we found that some of the people that are involved, they are within our department, they are also going to be arrested. Abantu abahlanguleko aba kunekhonakalo yokuthi bangabuyiselwa enarheni zemakhabo. Sisaraga nendaba lapha ku-DTT. Indaba yokwetshiwa kwefuyo seyiba mraro omkhulu endaweni ezisemakhaya, khulukhulu kilabo abaziphilisa ngefuyo. Ngesikhathi sokuwiselwa kwengoma endaweni zangaKwaNdebele eMpumalanga, sibe siningi isililo sabantu abafuyileko abalila ngokulahlekelwa yifuyo. Abafuyi bendaweni zemakhaya eMhinga ngaphandle kweMalamulele eLimpopo bathi batshelwe ifuyo siqhema sihlanganyela esivela eMozambique. Bathi isiqhemeso seba ifuyo sirage sikhambe ngeenyawo sidlule nayo esiqwini senyamazane iKruger National Park. Kanti ngeveke epheleleko abogadi besiqwi lesi bathi babambe isiqhema sabantu ebebaraga iinkomo bazisa eMozambique, bebathola iinkomo ezili-15. Akunamuntu obotshiweko kanti iinkomo zibuyiselwe kubanikazi. IMatiyani yindawo yokugcina ngaphambi kokufika eKruger National Park nawungena ngeyeke yePunda Maria. Isiqiwi senyamazane esisebenza njengomkhawulo hlangana kweSouth Africa neMozambique. Kanti abafuyi bendawo le babetheke khulu ngokulahlekelwa ifuyo yabo. Solo kwangomnyaka opheleleko 140 iinkomo zetjiweko endaweni le. Abanikazi bazo bakholelwe ekutheni ziraga zifahliswe esiqiwini esisiwe eMozambique. Osherilele Chauke walahlekelwa zinkomo ezili-15 ezetjiwa ngesikhathi sinye ngomnyaka ka-2021. Uthi lokhu kubangele bona abantu abakhe abathathu balise eyunivesithi njengoba nangasakhona ukubhadela imfundo zabo. Lo ngwanyana ale UNIS, lo ale TNT. Uthi kumlimaze khulu lokhu. Ukhuluma nje kukateleleka bona abantu abakhe ababafunda ezikweni ephakemeko yefundo balise isikolo ngombana akasanawo amandla okubhadela imfundo zabo. Abanye abafuyi nabo balila ngayo indaba yokwetshelwa. Uthi ulahlekelwe zinkomo ezili-15 namandla wokuthandaza akasanawo. Ubuza bona le yinto azoyithini. Kubaba hambeni diyabuswana shuri ani ritani mani bona kunilaleli sisi imaka ya tihomu ta mina. Uthi uphatheke kumbi khulu, ulahlekelwe zinkomo ezihlanu. Kanti uthi into engamphathi kuhle kukobana kubonakala ngasuthi abogadi basebenzisana nazo inlelesi ngombana umuntu nakayokuzingela bavela msinya, kodwana babhalelwa kubamba inlelesi naziraga inkomo lapha ebusuku nemini. Kudu aningaheti na tiawara timbiri banganikhomanga. Abaholi bomphakathi bathi ukwetshiwa kwefuyo kukuyisa umnotho wendawo le njengoba abantu abaningi bendawo le baziphilisa ngokufuya. Xi le ku va khumbeni swinene hikuva na vana lava nga swikolweni Vana lava van'wana va nga tiyunivhesiti kule matikweni ma le handle. Uthi sebakhulumisene nebe-Kruger National Park bona babasize ngomraro abaqalene nawo lo, kodwana ababasizi ngalitho. Kanti uthi namapholisa nawo ayabhalelwa ukubasiza nababika ukulahlekelwa yifuyo. Uthi solo kwangotshirhweni sezima-29 iinkomo ezilahlekileko, kanti umnyaka opheleleko kulahleke ezili-110. Uthi lokhu kubabetha khulu ngesikhwameni. Leti ti nga kona Mozambique hi swi tiva ku ti le tikweni rihi. Kanti i-Kruger National Park yona ithi yenza konke okusemandleni okukhandela iinlelesi bona zingafahli khona. I don't think that all livestock that is stolen is being taken necessarily through the Kruger Park into Mozambique. Well, certainly we're not finding evidence of it. We've got very good communication with the Farmers Association in this area adjacent here, and we chat to them regularly if they have any suspicions, and we go and look. And generally between 4 and 8 cattle moving with people can't go there without leaving some sign. So our rangers are very good at picking up sign and then can confirm. And sometimes people are adamant that livestock has been stolen, and we go and check not only at the border but at other places along possible routes. And you must understand it's a long way, so the routes, they're not always going to use easy routes, but we're covering not only for livestock theft, but we're also covering for poaching and the rest of it. So yeah, and then what we do is we just keep in regular contact. When we hear, we try and react. Isiqhema esikhethekileko sithi sakhamba saye eMozambique sayokubawa iimphathimandla zakhona bona zisize ekulwisaneni nesiqhema sehlanganyele sebifuyo. Ekhasini lethu le-Facebook sibuze ukuthi kungenziwani ukukhandela ukwetjiwa kwenkomo kunye nenye ifuyo, ngoba nakho urhagala khulu umukghwa lo. Asiqalisane umbono wakho mbukeli, uyalandela. Ngaphandle bonyana amapholisa apatrole ngebusuku nje abethane nomphakathi, ayikho into engavimba ubulelesi. Zisazokwetjiwa iinkomo, kusazokwetjiwa reg. I-solution kuberekisana nomphakathi, amapholisa apatrole ubusuku nemini 24 hours yokuceda ubulelesi lokho. Ayikho into engenziwa nje. Into engicabanga ukuthi ingenziwa ukuthi fanele kucatshwe ama-security azijameleko azokuqala igebengu lezi ezeba inkomo, ezeqisa inkomo emkhawulweni mkhathi, ngoba manje amapholisa wekhethu ayabhalelwa namasotsha asisenawo, ibhoda ivulekile nje, bayazingenela bayazenzela umathanda. Kuthi ngamanye amagama-ke sebafuna ukuthi bathathe ngapha basengale emakapa, so fanele kucatshwe ama-security. Ngathi ngiwazayinqoba leyo. Akabeka amasotsha emngceleni ukuze kuzokhandeleka ukweqisa kwemfuyo mhathi. Mangenza njalo uhulumeni kungaba lula, negilamkhuba zingasheshe zibambeke. Urhulumente woMzantsi Afrika fanele uqinise iibhoda zoMzantsi Afrika, okhe ucingo oluthi lizawuthi libatshoke bangazenzeli bangene bephuma bebala nemfuyo yaseMzantsi Afrika. Uhulumeni waseNingizimu Afrika uyena kanye odedele ukuthi kube uthelawayeka kuleli zwe. Ungabe njengamanje akwenzike lutho nobugebengu abukho, ukube kuthiwa ezokuphepha zisaqinisiwe emingceleni. Njengamanje sekumayingenele nje, umayingenele enze konke akwenzayo, kwetshiwe impahla ngapha idluliswe isiwe kwamanye amazwe. Uhulumeni akakaqinise ezokuphepha lapha emingceleni. Umbono ngiwombukeli. I-SABC ayizukuthwesa umlando wokuziphendulela ngombono wombukeli. Iindaba zesiNdebele zizijamele, azithathi ihlangothi. Ikoro yezamafilimu eMpumalanga ebeyibonakala ibogaboga seyikelinye izinga. Lokhu kunjengombana seyikhibelelwa ngezisetshenziswa zetheknoloji ezisezingeni eliphezulu, beyahlonyiswa nangabahleli bamafilimu abahlome ngamakghonofundwa asezingeni eliphezulu, ngemuva kokuthi ihlangano yamafilimu enarheni le, i-National Film and Video Foundation, yelule isandla yathuthukisa amafilimu wesiNdebele akhambisana nezinga eliphezulu. Ifilimu eligadangiswa muva nje livulele namalunga womphakathi 70 amathuba wemisebenzi. Roll on board, scene 12, slate 49, take 1. Amafilimu wesiNdebele sekanesikhathi akhutshwa, kodwana khange abe nethuba lokuvezwa kangako ngombana izinga lawo beliphasi. Mva nje kuphelile konke lokho ngombana ahlonyiswe ngezisetshenziswa ezibukhali, kanti abalingise kade balingisa kiwo bathi bayawubona umehluko. I-technical team yethu uyayibona ukuthi ichugulukile, namakhamera sekade siwaberegisa njalo njalo. Ziningi izinto ezichugulukileko ezikhombisa ukuthi njenganje kuyiwa phambili, nathi sagcina sifikile lapha kiwa khona. Kusho ukuthi kubonakala vele sikhula kunangendlela esathoma ngayo kungesakabanye. Njenganje sesihlangana nabo abadlali abasezingeni eliphezulu, lokho kuyasikhuthaza bona ungathi nathi siyogcina sifikile lapha abanye abakhona. Abalingisi aba bathi nanyana bebawenza kabuhlungu amafilimu la phambilini, kodwana into eyenze bona bangabe kuphasi ikuthalo yababukeli bawo, begodu lokho ngikho kubathethe kwabaletha la. Themba ukuthi soyithuthukisa nabantu bekhethu bazoyithabela, ngoba ngibonile ukuthi amathuba emisebenzi netalent eliningi ngaphandle kokulingisa. Nasikhuluma ngama-behind the scene, ngibonile abantwana bekhaya bazimisele, sibambisene nabo kakhulu. Bakhona abanye kukhona sithoma ukubabona, kuningi esokufunda masihlanganyela nabanye abantu, kungabi ngithi sodwa mhlawumbe abantu bekhethu. Ngithokoza kakhulu, mina angazi ukuthi ngithini, ngoba ngiyabona kwaNdebele kunuka ikhamera, kunuka iscript, kuyatsho ukuthi kunalapha siyakhona. Nakangena from lapha eminyango niyamcala, uyangena, uyeza. Umnqophisi wefilimu eligadangisakweli uKenneth Mabena uthi babone bona kungcono bokufuna izisetshenziswa ezifunekako bazilethe eduze nabantu bakwaNdebele bona bazokuqeda umkhuba wokuthi wonke umuntu nakafuna ukuba semkhakheni wokulingisa azicabangele indawo ezifana neJohannesburg, ukube kanti bangakwenza lokho nabo la. Dala senza amafilimu, kuyisikhathi okwanje ukuthi singene professionally ekwenzeni amafilimu, sithole nabantu abawenzako beze ngapha bazosihelebha, njengabantu esinabo abo Chuck, bama DOP. So into eyenzakala ukuthi sithatha abantu bangale ngeJohannesburg beze ngapha bazokufundisa abantu bangempumalanga ukuthi nawenza ifilimu professional ulenza njani. uMabhena bowatsho nokuthi leli filimu lamva nje alithuthukisa abalingisi bendawo zemakhaya ezikwaphela, kodwana livulele namalunga womphakathi 70 amathuba wemisebenzi. Abanye baphekela abalingisi, abanye bogadi. Kanti-ke hlangana nezinto ezihlezi zilethwe ngileli filimu nokugadangiselwa kwalo kule ndawo yeThokoza, ivule namathuba wemisebenzi khulukhulu-ke ebantwini abatsha abahlala endaweni le. Hlangana nabanye abathole umsebenzi nabazuzileko ngumma nanguhlanu kwami. Ma liniletheleni leli filimu kule ndawo? Leli filimu kule ndawo lisilethele okukhulukhulu, lisivulele amathuba womsebenzi. Besihleli singananto esingayenza, kwathiwa kune-project eyenziwako yefilimu lamaNdebele. So ngoba thina vele sinethalente lokupheka, sabizwa bonyana sizokupheka ngapha, kusidalele okukhulu amathuba womsebenzi, vele kusivulele. Ngibona abanye baya-make-up, abanye baya-director, abanye benzani. Isivulele amathuba amaningi khulu sibabantu abatsha. Ezinye-ke lezo zezinto ezilethwa ngilamafilimu ekubingwe ngawo khulukhulu kuletha namakghonofundwa ayindawo kule ndawo yakwaNdebele, khulukhulu khona la kuboThokoze, kwaGafontein nakwamhlanga. Kanti-ke nabanye bathola namathuba wemisebenzi, nanyana ezinye zeentjhijilo abahlangabezana nazo solo kuthome le project kumraro wokuqinteliswa kwegezi nje, kodwana kwangalesi sikhathi ezinye zezinto zisaraga kuhle, begoduke nabo labo abomma namanye amalunga womphakathi sebakhona nokuletha ukudla etafuleni ekhaya, begoduke livule amathuba wemisebenzi ama-70 bekube nje. NginguComfort Masombuka wendaba ze-SABC, ngibika ngiseThokoza kwaNdebele, eMpumalanga. Who am I, you ask? See, I'm the young blood dressed in ambition. Cloaked in unrelenting passion. Me, I'm clean like that. I am the hustle and the hustle is me. I am the young lion that comes to full bloom because I am sprinkled with golden droplets that fall from the sky. Who am I? I am the one that knows today is better than yesterday. Who am I? You ask. I am the one who will climb to the mountaintops. I will swim to the deepest sea so that all my people will touch the sky. I am the one who has the belief. Izandla ziyagezana, permanently tattered on my subconscious. Who am I, you ask? I am the one who will walk the footprints of those who came before me. I am you. And you are me. Umuntu. Ngumuntu. Kabantu. I am the exception to the rule. Visit South Africa. Proudly brought to you by South African Tourism. Iyakhuphuka intengo yepetroli phakathi kobusuku namhlanje. Ipetroli ikhuphuka nge-R1.27 ilitha, kodwana idiesel yona iyokwehla nge-30 cents ilitha. Umhlobo wepetroli i-unleaded 93 kunye ne-unleaded 95 ziyokhuphuka ngenani lemali elinganako. Lokhu kuhlathulula ukuthi abatshayeli bakutshinga khudlwana enkhwameni. Kuyongezeleleka igandeleleko ngalesi sikhathi basaqalene neentjhijilo zokukhuphuka kwenye ipahla nokudla abakuthengako. Abakazi ukusala ngaphandle nabasebenzisa ipharafeni, khulukhulu ngombana kunande kuqinteliswa igezi nje. Hayi, basebenzise khulu intofu, amalerhe wokukhanyisa, ukwenza iporridge yokuhlwengisa phasi nokhunye. Parafeni ilindeleke ukukhuphuka nge-13 cents ukuya ku-17 cents ilitha. Icozululo lwabo somnotho lithi umthelela wokunande kuqinteliswa igezi ubangele ukubogaboga komnotho kunye nokufakwa kweSewula Afrika esigabeni samazwe angasathenjwako naziza ekuhlumiseni umnotho. Obviously, the rand has also taken a knock amid risk sentiments weighing against the local currency. For instance, if you look at the interest rate differentials with regard to the US, obviously that is also taking a knock with regard to the currency. A number of factors also weighing against us, load shedding, obviously having a negative impact on the South African domestic economy. So that have seen the rand actually trading in between the levels of 17 rand to almost close to 18 rand in the month of February. Ngakelinye ihlangothi, i-oli khe yathengeka ngconywana enyangeni ezidlulileko, kodwana amazwe wangaphetsheya kwamalwandle ayikhweza intengo ye-oli ehlaza, yabonakala ithengisa ukusuka ku-82 kunye naku-77 US dollars ifaji. There is a number of factors that actually influence the global oil prices. For instance, there is much talk of the Russia cutting exports by 25% from its western ports in March. Obviously, to also put a pressure in terms of the global oil prices going forward. Nakusenjalo, umthelo wembaseli uzokwengezwa kancazana nawo ukusuka ku-R21.92 wepetroli nedizili ukusuka kusasa. Ukukhuphuka kwembaseli kufaka ikoro yezokuthutha ngaphasi kwegandeleleko lokuthi bagcine bangezelele imali. Siphungukile isibalo sabantu abangasebenziko ekoteni yesine yomnyaka ophelileko. Imbalo ezikhutshwe liziko lezembalobalo iStats SA ziveza bona isibalo sabantu abangasebenziko siphunguke nge-0.2% points ukuya ku-32.7%. Ihlolombono eyenziweko iveze ukuthi kuvuleke imisebenzi eyi-169,000 phakathi kwekota yesithathu neyesine yomnyaka ophelileko. Amathuba wemisebenzi asafiphele ngenxa yomnotho ofadeleleko wenarha le. Lokho okubangelwe nakuqinteliswa kwegezi umlandelande. Sibalo sabantu sabangasebenziko. Sikhuphuke nge-28,000 ukuya ku-7.8 million ekoteni yesine. Isibalo esikhuphuke khulu ekuqatsheni kube semkhakheni wezemali, kulandele ezindlini kezerhwebo. Nanyana nakwarhulumende kukhuphukile ukutlhogeka kwemisebenzi, ngokunjalo nekontrageni nakezokulima. Nanyana umnotho kulindele bona ukhule nge-1% umnyaka lo, kodwana afiphela amathuba wokuvuleka kwemisebenzi ukuya phambili. Abantu abatsha ngibo ababethe kakhulu ngemisebenzi. Zanamhlanje indaba ebesilihlanganisele zona ziphelela lapha. Asibonane godu kusasa, nisale nomusa.